Hello, sopite ho. Tuni khun jong lungset umtah Jule teni ucha thusim ana ngaikhom kit tau hite. Lunglut tah bula kona chaina chan gei ngai din masapen in ikitem uve. Thusim ana ngai pan tau te. Julie chu anun non, jep ding ati jeh in akicha val in, gammang langin ajam tan ahi. Anu akichat jeh a, gammang langa ajam jing vangin, chapang hinan akicha lheh in, thilha sanga khat touvin, eihung man kha jeng dem tin, gammang noiya chun achuti kah den tai. In lama kinungle kit ding la, anun non abolna ding chu akichat kit jeh in ache ngam pon. Hijeh chun mun khat a touvin achuti kah kah jeng tai. Hiche nikho tah a chun Pi Nemvah jong thingpun agachen ahile, gammang noiya chapang khat kah ogin chu ahin ja tai. Akinoh toh ahile, aman jong phaten angai pon. Ipi jong ham, ole gamneite khat touvin eilhep ahi dem atin, aguh in alungkhampi thouve. Amanu jong kihetmosah tah in ache beben ahile, chapang kah ogin chu ahung hat jep jep bangin ahe e. Hiphat chun amanun jong alungthehpi lheh in, mihem ham ole ipi ham khatvei gakive mong mong hen atin, chapang kah ogin umna lam chu ajon in agave tan ahile, koima dang ahina hipon, akho chapang ho Julie chu ana hije. Chuin aman jong lungdong tah in ahoupin, Julie, atile, hilai muna hi nana kah jeng thei ham, ipi nati ham tin, lungdong tah in adongin anailut tan ahile, Julie in jong akah pumpum in, Hepi, kanun kachangseh in tui jong eikhaisah jin, tuisa bel len tahtah ho jong eidop lhahsah ji e. Tuisa bel len tahtah ho chu kadop jou lou ding kakihet ding kada jin ahile, alunghangin khotona beiyin eivo ji e. Tunia jong voh ding eiti kit jeh a kakichat val a kahung jam jeng ahi atin, anuno phatlou dan ho le akichat thudan ho chu mitlhi vachet chut pumin asei tan ahi. Chun Pi Nemvah in jong amitlhi chu atheh hulpeh in, Julie boi, kap tahih in, keiman nanu chu hung kimupi nange, aim hima napa tua hi hoiya che ham tin adongin ahile, Julie in jong, kapa sum le pai holin vangkho danga ache e, aumlouna asot tai atin ahile, Pi Nemvah in jong, ahile, hitia nanun nasuhgenthei jing hi napan ahet lou lai ham, napan apho khah lou hel ham tin adong kit e. Chun Julie in jong akinuh pumpum in, Hepi, kapan imacha thu jong ahepha poi, ajeh chu kapa um teng kanu khun ngailutna neitah bangin kei le kanao eibol ji lhon e. Ijemtia kapa koma kaseidoh khah lhon le kapa umlou teng eivoh kit lhon ding jeh a, keinin jong imacha kapa henga kasei ngam lhon lou ahi tin thil umdan chu aseipeh e. Chun Pi Nemvah in jong Julie chu atouna muna konin ahin kaidoh in, abeng sunga buchun neo khat agilkel teng aneh dia ahin kipoh chu alhamin anehpi tai. Julie chu ana gilkel lheh jengin abah jah jah jenge. Pi Nemvah in jong Julie chu avet le alungset lheh in, hijeh chun Julie, ha ne in ne o, atin hop thuma hop ni chu Julie anehsah tai. Thing apoh jou kham ding akitan nga phat in Pi Nemvah in jong Julie chu in lamin ahin puijin ahin kai tai. Akho chu lhang chung laitah a um ahi jeh in akichoi hiuvin anop lheh jenge. Hinlah tui khaina ahah in huilhi jong ahat lheh jeng ji e. In ho jong chu atamjo bih in ngen ahin adangse chu chipeh in ahi kit e. Julie te in aphah lhon phat in Pi Nemvah in jong aga thah pa gon ahile, Julie chu akicha lheh jenge. Chun Pi Nemvah in jong, kicha hih in boi, keiman nanu komin jep tahih in tin seipeh nange atin adasa san akailut tai. Kotbul aga phah lhon le Julie nu jong chu insunga konin ahung potdoh bep seuvin, Pi Nemvah amu phat in, kati, Henu, hoiya patna kachanu chu nahin pui ham? Kei hinla kahon hol hol jengin atin, akhohsahpi bangin ahung pauve. Chun Pi Nemvah in jong, khoto lama khu thingpoh a kaga che le, hung kap ma kaga vet le ama ahi phatna kahin pui ahi je atin, thil umdan ho chu aseipeh in, Julie nu komin, ipi hile kathingpoh hi neihung a tadi o, chomkhat toujap tadinge atin, Joli nun jong apoh ahung ngah phat in aman jong kamdam anem heuvin, Hoipi, nachate ni hi phaten kivet phat domin, hitia pi hi chapang nabol le lamvai lhon ding ahije, atin, ngailut jal in ahil toh aphoh akop in ahi. A u Joli hung kit ahet phat in Mangpu jong ahung lhailut in, He u, hoiya nache ham? Idia kachanga neidalhah ham, atin, a u khut chu atu in angai lheh jenge. Pi Nemvah potdoh phat in Joli chalpang tah chu khatvei akiupi in, Idia, mi koma neiseiset ham? Aban nahin bol kit le nop nasah lou hel ding ahitai, atin, twithei ho chu aladoh in twikhai din asol pai tai. Mangpu chu kum 6 chapang bep ahi nalai jeh in, anop nalaijin, twithei khat jong chu apo jou behseh hih laije. Joli vang chu kum 9 alhin tah jeh in, ahat jep tan, twithei ni jong lel thim in apo jou hamham tan ahi. Hiche phat lai chun koima twibel nei jou jong ana um hih laijin, twithei din umga ho le gobong ho ana mangcha jiuvin ahi. Chule twi donna din jong gobong le khon din, twi thalna din um mama ana mangcha jiuvin ahi. Twikhai a ache ji lhon phat le Mangpu chu akisep lhu mat chet jin, atwithei jong atat keh mat chet ji e. Chuteng anu no chun khotouna beiyin, avo jin, namimo e, atin, jep kitin ajep ji e. Gamsunga ju le va, gamsa ho ana tamval nalai jeh in, chang le mim nehkham boldoh jong ana hah lheh jeng nalai e. Neh le chah hahsat jeh in Hoipi chun atamjon bu jong ama ding bou akihon jin, achate ni chu balbut le maibut ti ho pou ahonpi in, anehsah jin, hichu sun ni lhum lhum in angansesah ji e. Hijeh chun chapang teni jong alhasam lheh jeng lhon in, loi le gol nung jong dei bangin apha jou ji lhon poi. Sun teng khosunga chapang dang ho chu nomtah in akichem khom jiuvin, anu le apa ten toh thei thei atong jiuve. Hinlah amani pa chu khosunga jong aum man pon, anu lhon chu la adammo bangin lupna a bou aumin, alup munin vai ahin hom ji nalai set e. Seidoh thei louvin agenthei lheh jeng lhon in ahile, kipah mel jong apu thei lhon tapon, atahsa lhon jong anu tahtah lhon dam lai sangin agep lheh jeng tai. Julie chu genthei kisah val a akingaiset ji kom le anu dam lai nikho ho alunga ageldoh in, phat chesa ho chu angai lheh jeng ji e. Chule anun adalhah nunga apan, ken kaumpi thei ji lhon pon, naloi le napai lah a jong dei bangin nalha thei lhon tapon. Hijeh chun nanu lhon ding athah hin pui kit tange, tia ana kinepsah lhon ho chu ageldoh ji e. Nu thah hin kinei le nom kisa ding ham tia nu nei ding kal ana ngah lel lhon lai phat ho le nu thah hin nei lhon phat na kinepna bang louva agenthei cheh lhon chu agel jin ahile, hamvangse akisa lheh jeng ji e. Chapang ahi vangin alunga ajat jat agelin, jan teng jongle imu thei lou khop in alunlhi amaijin ahung lunglha ji e. Nikhat amani u chan jong anu thah lhon komin, He nu, kichema kagache lhon ding ahije, tin akoma phalna akithum lhonin ahile, anun jong, Henge, ahivangin hung vah lhonin, nilhah lam teng twi jong nakhai kit lhon angai je, atin asol tan ahile, amani ucha jong akipah lheh jeng lhon e. Kipah tah in aloi ho kichepna mun chu ajon lhonin, thanom tah in chapang dang ho chutoh akichem khom tauve. Akoi koi in jong nom asa thei lheh jeng un ahile, phat che lam jong aheman pouve. Hetman louvin nilhah lam jong ahung hi kit tan ahile, anu thah lhon chu ana lunghang lheh jeng tai. Chapang ngol nalai nana chun nopsah val jeh in imacha jong ageldoh thei lhon tapon ahile, anun ateppehna phat lhon chu ana kipel tai. Hitia nomtah a akichep lhon pet in anun mol lentah khat ahin kichoi in, lunghang tah in ahung e. Hichu amani uchan jong amu lhon phat in akicha lhon val in ajam lhon tai. Ajam lhon chu anun jong ahin mu phat in alunghang cheh cheh in thi del in adel tan ahi. Amani ucha jong akicha lhon val in achuti jam jeng lhon tan ahile, gammang lang agei lhon tai. Anu chu amani sanga thahat jo le lhaihat jo ahi jeh in, ahin pha dih dih jeng lhon tai. Ajam be be lhon le amat phah lhon ding chu amanin jong akihet lhon phat in, thingphung khat panga chun akisel lhon tai. Anun jong aholmo phat in alunghang lheh in, ti kithing leuvin akisen in, nangni ucha he o, namai khah lhon ding ahi je, eina kivet lhon in, kamu muna a naneh lhon hi tui ding ahi. Hoilai chan jam kigo nahi lhon ham, kiven ante atin, amolchoi chu tolsenan aneijin akinungle kit tai. Anu lunghanna chu anasat behseh jeh in, amani ucha jong, in a jong ache ngam lhon tapoi. Ajam lhonna a athachol lhon toh, adangchah lhon toh ahile, alel mama jeng lhon tai. Hijeh chun gammang lah in tui don ding ahol le lhon in ahile, khal lai ahi jeh chun, vagom tui jouse jong akang gam in tui chu ahah lheh jeng e. Vangphat umtah in mun khat hin tui themkhat ahin kimu lhon in, hichu amanin jong akeh khat khat in dangdouna din adon lhon e. Tui adon chai lhon phat in hikom muna kon chun akipatdoh kit lhon in, jan khat beh choldouna thei ding mun akihol le lhon tai. Anaopa Mangpun alelval phat in a u komin, he o, kalelval jeng te, kagil jong akel lheh tan, katha jong abei tai atin ahile, Julin jong anao chu alungset lheh in, hijeh chun anao komin, boi, ahilouleh ikinungle ngap jeng ding hitam atin ahile, anaovin, he o, kei vang henu kakicha val e, kache ngam tapoi atin, nungche ding chu anom tapoi. Chuphat in Julin jong anao chu khotona nei pumin ahin pon ahile, ama jong acholval tah jeh in, chomkhat jeng jong apo jou kit pon. Hijeh chun anao koma, boi, lel lheh ta jongle hen, ikihambol angai je, achuti louleh kho hi hung thim pai ding ahitan. Jan noiya hilaiya i um ding hi aphapoi. Chule gamsa hon jong eitha thei u ahi, atin anao kihambol jep theina din, akichat chat theina dingin thu aseipeh in ahile, Mangpu jong ahung kichan, lelsa san kihambol tah in malam chu ahin no kit lhon. Thachol tah le kihambol tah in ache che jeng lhon in ahile, nilhah khojin konin lou buh khat hi gal a konin aga mu lhon tai. Hichun amani ucha jong akipah lheh jeng lhon in, hiche buh chu jang pet in ajon lhon tai. Chaga genthei te Pathen in akhoto ji bangin, vangphat umtah in buh sunga chun buhhing aneng lou lai jong ana um e. Lou neite chu ana geh uva, bel ho jong sop theng louva ana dalhah til u dan ahi. Agil lhon akel val tah jeh in amanin jong motna akisat lhon in, bu chu me beijin ane lhon tai. Agil lhon akel val tah jeh chun bukeo jong chu adu lheh jeng lhon e. Jan ahung hi phat in amani ucha jong akikoi to lhon in, bang lhanga chun alum lhon tan ahi. Jan in buh vel a chun sial te ahung ham un ahile, Mangpu chu akicha lheh jeng e. Chun a u komin, he o, tua hung ham chu ipi ham, tin kicha tah le lungdong tah in adong e. Hichun Julin jong, sial te ahi bouve boi, kicha hih in, lei le van in eiveng lhon nante atin, ama jong akichat vangin, akichat dan chu anao ahetsah nom pon, akicha lou bangin aum e. Chomkhat jouvin anao chu ahung dangchah kit in, a u koma, he o, kadang acha e, tui nei gadop peh in atin ahile, Juli jong akipatdoh pai in, twithei ho chu agave pai jeng e. Hinlah vangset umtah in, twithei ho chu akeo ngen ana hi je. Chun aman jong anao komin, boi, twi khatcha jong aumpoi. Tujan chu dangchah hi thuh hamham mai tan. Jingkho hung vah teng, lungna chimset in don mai tan ati atin, anao chu a imu din asol in, asam ho chu ajutpi in ahile, chomkhat jouvin ama jong ahung imu tai. Anao imut nungin Julie jong akigel in ahile, akichat jeh in a imu thei tapoi. Alunga phat chesa a, anu damlai nikho chu agel in, noma alenkhom lai nikho ho chu alungmit a abanban in amumu jeng e. Anu toh thingpoh a ache lai phat ho le sum a chang ana suh lai phat ho chu ageldoh in, anu chu angai lheh jenge. Chule louvah che teng leu, anun anao apu a, ama apan atot ji lai phat ho chu ageldoh in alhangai lheh jenge. Kanun eidalha ta jongle, kapa beh hin phaten eiumpi lhon le, hiti hin gentheina tin cheng thoh lhon ponge atin, anu le apa toh lungtoh a alen lai phat ho chu angai lheh jeng ji e. Akigelgel jengin ahile, akingaiset val jin amit a konin lhasetna mitlhi ahung long lha tai. Amitlhi chun anaopa mai ahin sekhah jin anaopa jong ahung kingkhang kit tai. Chuin a u koma, He u, ipi dia nakap ham, atin ahile, Jol in jong amitlhi chu athih hul loi chelin, Kakap hih e boi, nomtah in imun, atin imu din asol kit e. Hinla amit a kona lonlhi ahung lon jing nalai jin anaopan jong thil umdan chu ahai deh pon, He u, nang jong imu to, kachangin ka imu nom tapoi, atin a u mitlhi hung long lha chu akhut tah in athehpeh e. Alangkhat a Jol pa jong chu nilhah khojin tilin in ahung lhung tan ahi. Achate ni amu louhel phat in aman jong aloinu komin adongin ahile, aloinun jong, Seingai louva sun ni lhum lhum a vah jing lhon a kajep got le jam lhon ahije, atin thil umdan chu aseipeh in, achate ni chu themmo achan lheh jenge. Achate nin gammang lang ajot lhon thu ahet phat in, Jol pan jong agang lamin khosung mite chu athu ahetsah in, ajan jan in ahol din pasal that jouse chu akigong tauve. Tulai banga torch light jeng jong thinglhang kho hoa koiman ana neilou lai ahijeh chun, amahon jong gobong thaomei le meisel akidet un, ajam lhonna lang chu agahol tauve. Ginchatna thei jouse agahol vangun, Jol teni ucha chu amu jou himhim tapouve. Hiphat chun amaho jong lungthi deh in ahung kileuvin, chapang teni hi adamdam lhon nadem, ole kel le dangchah jeh in boina atoh lhon jeng dem tin alaidip dampi lheh jeng uve. Khosung ahung lhun jouvun amaho jong akihou houvun ahile, Pi Nemva in masanga khatvei athingpuhna muna Joli ana mukhah dan thu chu ahin seidoh in, chule hiche mun langa chu aum lhon ding aginchat thudan jong ahin seiyin ahile, vangkho miten jong ahin gingcha cheh un, hijeh chun ahol pha din athah in akipatdoh kit tauve. Pi Nemva thingpuhna muna jong chun ana um kit lhon pon ahile, alung u chu adong thei lheh jeng tai. Hoilai mun mongmong asuh lhon hitam tin akoi koi in jong alungkhampi thei lheh jeng tauve. Pi Nemva le Joli pa chun hilai vel lah a chu um teitei dia aginchat lhon nalai jeh in, akimvel chu holna thei chan ahol be kit un, Joli, Joli tin aw neisun in akouvun ahile, gal a konin Joli in jong apa te hon ahin kou nau aw chu ahin ja tai. Chuin aman jong a aw neisun in, Hoi, hepa, hikom mun a hin ka um lhon e tin gal a konin aga sam in ahile, apa te hon jong a aw chu ahin ja tauve. Hichun amahon jong agang lamin buh lam chu adel phei pai tauve. Joli in jong kipah le thanom tah in anao koma, Boi, hepa te hon eihung pui diu ahite, atin ahile, anaopa chu koi kipah malou in, Kei vang kahung nom poi, henu kakicha vale, atin alhi akitheh tai. Hiche pettah chun anu le apa te ho jong chu ahung lhailut tauve. Apa le khosung mi ho mitmu mu din anu chu akiphatsah lheh in, Kaden, kachate ni hi o, kalungset tave. Nu le pa neilou banga hikom muna aum lhon jeng tah ahi, atin Mangpu chu ajon jang pet in, Boi, hung o, ken naponge, atin atungtun chu adopeh in ahile, Mangpun jong kicha sasan akoiyin akipuhsah tai. Pi Nemva in jong guhthim in Joli pa chu akihoupin, Tukal vang nachate ni hi dalha ji tahih in, khosung hin um inlang toh thei thei tong mai tan. Naneh mat hamham u jongle apha ahi jenge. Hitia naji le nachate nadalhah lhah le nachate ni hi jou teng manlou hung sohkha lhon thei ahi atin, nikhat nia Julie toh akihouna ho le anunon asuhgenthei dan phabep chu aseipeh e. Pi Nemvah thusei a konin Julie pan jong thil umdan chu ahin hethem cheh cheh in, hijeh chun aman jong, henge henu, tukal vang ken jong dalha kit taponge atin, ajinu chungin alunghang lheh jenge. Hinlah aji thahnu chu nungah melhoi tah, mi melhoi tah khat ahi jeh in, injo le eidalha khante atin, amoh avoh nom jeng kit poi. In alhun phat un, aloinun jong, Julie pa, bu kahin thuhpeh masat ding ham, ole tui nakisil masat ding ham atin, kiphatsah tah in adong tan ahile, aloipan jong, kei sangin nachate ni joh hi boipi masat o, bu chu keiman jong kakithuh thei nai atin, achate ni joh aboipisah tan ahi. Alangkhat a Julie pa jong chu mi melhoi, insah them tah ahi jeh chun, akhosung midang ho sangin jong sum le pai anei jo jin ahile, ajinun achate ni avet nom lou hel vangin aloipa chu adei lheh in alung ahol lheh jeng ji e. Hiche ni a kipat chun Julie pa jong gamdangin sum le pai hol a ache ji tapon, genthei tah in akhosauvin, aji le achate chu phatah in avekol tai. Nikhat chu phulou helouvin hoipi ahung kisep lhun, khohelouvin phat chomkhat setpi aum den jenge. Kho in het kit nungin jong akeng tha ho anan, athoudoh thei tapoi. Amai jong adup deh in, ama jong agop lheh jeng tan ahile, lungset set amo um jenge. Hitia adammo pet chun achatenin akhut le akeng ho chu amehpeh ji lhonin, henu, dam loi loi jo, nang nadammo le anom thei poi, tin asei ji lhon e. Aman chubanga ana bolset ji vanga phat chomkhat aga bol phat jongle, achatenin achuti ngai jeng lhon chu avet le akisih valin, amitlhi pumin achate ni koma, Boi, nei ngaidam lhonin, tua patna kalaigil a peng kacha bang banga kahin gel lhon a, kangailut lhon ding ahitai. Kahung dam teng tui jong kakhaisah ji lhon lou ding ahitai, atin, kisihna mitlhi lungpumin ngaidam akithumin, aloipa koma jong ngaidam akithumin, akisihna thu ho jong asei e. Chun aloipan jong alhamonin, kap hih in boi, achesa ho chu achesa ahi maitai. Tua patna nomtah a ilen khom diu, kingailu tah le chamdel a ihin khom diu ahitai, atin, aloinu dam ding kal anga alel dan jong aseiyin, alungsetna thu jong tampi aseipeh e. Lha phabep jouvin Hoipi jong ahung natna a konin ahung damdoh kit in, ol ol in ahung kidodoh kit tai. Ana sei bangin Hoipi jong apha lheh jeng tan ahile, aloipan jong akisunpi lheh in, achatenin jong alungmonpi lheh jeng lhon tai. Masanga anu lhon tahtah ngaiya hinkho ana man lhonna ho jong ol ol in ahung dai lhan. Anu thah lhon chu anu tahtah bangin ahin gel thei lhon tai. Hetman louvin kum le lha jong ana chalchal in ahile, Julie le Mangpu jong nungah gollhang ahung hi lhon tan ahi. Julie chu nungah melhoi tah le nunnem tah ahi jeh in, gamsunga haosa len penpa chapan adei lheh in, aji din ahung kithum tai. Golvah nikhon jong kin loupi tah in abol un, gamsunga mi jouse akikhom khom un, sa le nga jong ning jeng jungin ana that un ana kihon uve. Unu phatna ho jal in Mangpu jong mi lungset ahung changin, haosate chanu khat chutoh akichengin, ahaosa pen loi in jong ahung pang tai. Mi lunglen tah le galhang tah khat jong ahi jeh in, gamsunga boina ho ahung um teng, gal lamkai in apansah jiuvin, lhangsung mipi ho chun akisunpi thei lheh jeng jiuve. Thusim ngainom umtah chomcha iga sei chu hichan chun ahung kichai kit tai. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e, kakipah e.